Bienvenue dans la cuisine spirituelle. Que dimanche dernier, nous avons la même. Nous avons une tisane spéciale. Une tisane spéciale pour contre ça phénomène de la grippe qui est là actuellement là. Bon, suivi à ça, vous connaissez, là il y a une saison, tu sais même, que du monde, tu sais aller même continuer, boire beaucoup de médicaments, tu sais là continuer, il est fatigant. Bon, et là, tu sais, la plupart du monde, tu sais, allergique, tu sais, sec, il irrite la gauze, et tu sais que vraiment angoisseux. Bon, aujourd'hui, nous voulons une tisane et spécialement pour ça genre de, tu sais là. Voilà. Pour cette tisane là, nous prenons du poivre en grains, nous prenons zéro en grains, nous prenons du thym, gingembre, du sucre rouge et la poudre gingembre. Gingembre sec, hein, la poudre gingembre sec. Et ici, je range limon. Comment me dire où nous la cuisine, il est capable d'une pharmacie. C'est-à-dire qu'il pas juste que de manger. Parce que autant des épices qui nous sont, autant des herbes qui nous sont dans la cuisine, tout ça là servi pour nous faire une tisane comme la semaine dernière, je dis. Une plante qui peut aller dans la cuisine ou dans le jardin. Ou une grande gamme de plantes qui sont capables de planter ça pour amener nous pour médicaments. Et en même temps, ça même que vous consommez tous les jours. Nous commençons sans plus tarder. Ça, c'est un Timothy. Right. Nous vous prenons un 5 grains de girofle, c'est-à-dire poivre en grains. Girofle, un 3 plus girofle. La poudre gingembre, un petit pincé, la poudre gingembre. Pas beaucoup, pas une quart de cuillère. Très bien. Du thym. Un petit peu du thym. Très bien. Et maintenant, gingembre. Gingembre frais. Ok. Très bien. Ici, on a un limon et un orange. Bon, ça, nous pouvons préparer. Nous laissons en place là, tranquille. Ça, un cup. Ça, c'est du sucre rouge. Ok. Nous prenons 4 gros cuillères de sucre rouge. Très bien. Oui, elle est bien chipée. Nous prenons un petit peu de l'eau, pas beaucoup. Ok. Si manqué, nous pas juste encore. Sa recette-là, il est pour une journée en entier pour une personne. Très bien.
Limon, nous avons déjà fini train N en entier. Nous vide ça limon là-dedans. Nous fondons bien. Très bien. Les oranges aussi. Un orange en entier. Ok, bien brillé. Maintenant, voilà. Tout ça, ingrédients que je vais mettre là-dedans là, et il est déjà fini là-dedans, automatique. Voilà. Nous prenons peu par peu, nous mettons là-dedans le bouillir. Très bien. Là, si tu es prêt avec moi, ça parfum que vous gagnez là, ça même si vous finissez commence à ralentir là tout. Et en même temps, si vous boivez, encore plus bon. Et si pendant une journée, vous boivez ça dose là, pas boire tout d'un seul coup, vous boivez peu par peu, vous pouvez diviser en 6 fois, vous boivez chicken. Vous pouvez boire par cuillère, vous pouvez mettre dans un petit cup, vous boivez toutes les journées. Mais seulement pas diabétique, fais attention. Si vous êtes diabétique, à ce moment-là, nous considérons au cas, nous pas mettre du sucre rouge. Nous pas besoin de mettre du sucre. Nous prenons tous les ingrédients qui m'ont donné, ce seront seulement tout, mais sauf pas du sucre, on mélange tout au cas consommer. Mais ceux qui ne sont pas diabétiques, les cas consomment du sucre. Et est-ce que maintenant, on peut poser une question qui fait pas du miel? Non. Du miel n'est pas quelque chose que nous pouvons consommer. Peut-être plus tard, on va venir avec vous avec ça. Qui fait non. Et il n'est pas un aliment bon pour médical. Peut-être du monde prend lit, allez, et il y a un danger qui vient là. Maintenant, préférez prendre du sucre, ou mélanger, ou faire. Il n'y a pas de. Au contraire, une grande différence. Du sucre là, beaucoup plus bon que du miel. Voilà, on gagne une tisane, bien concentrée, bien préparée. Et là, me demande-nous, là, on peut faire prévention et guérison en même temps. C'est-à-dire, si vous sentez que vous pensez qu'on gagne la tout, vous êtes capable de prendre lit. Et si vous sentez comment gagner la tout, vous prenez lit. Et si vous sentez que vous êtes dans lit, vous prenez lit. Là, vous prenez ça pendant une journée, ça recette de nous là. Et comment vous êtes capable, pendant plusieurs jours, si vous pouvez prendre lit. 3, 4, 5 jours, si vous pouvez prendre lit. Et vous prenez lit. Mais les enfants, si vous pouvez donner, mais vous diminuez cette proportion par 50% les enfants en bas d'âge. Vous diminuez par 50%, c'est un petit peu fort. Mais pour un grand, un adulte, capable de prendre lit. Je vous remercie pour sa petite recette qu'on a assisté moi et vous mettez en pratique et vous partagez comme d'habitude, comme on m'a dit à vous, vous partagez et la semaine prochaine, vous pouvez venir avec vous avec une autre recette pour flemme, c'est-à-dire nous avons tous ces flemmes et flemme, le poumon qui fatigue tout le monde beaucoup. Je vous remercie, au revoir et raisonnement dimanche prochain.